Suri bai, saudu bai, changkho hale. Hello guys, so bahai tongmai norok, kha khaio norok jotono kaham tongna hinwi. Channel o kwtal phaikha hinkhe subscribe khai all o select khaina di. Haikhe chini upcoming Kaubru music video phai tongo. Haikhe o Kaubru music video o sabo sabo samung khlaikha phaidi chwng saimalaiano. Haikhe chini actor o tongo chini takhuk Bishal Debbarma tei actress wngkha bukhuk Rehena Reang, aboni pore chwng saimanai makeup artist o samung khlaikha Maiphoi Reang, choreographer wngkha chini takhuk Bishal Debbarma no. Tei camera tei editing direction rikha chini dara Hemanta Reang. Reang. Aboni pore chwng saimanai o music video bo YouTube channel o release wngnai hinkhe HR Bru Production YouTube channel o. Haikhe original video ni link description o rijak tongo tei mention khlaijak tongo. Haikhe bono thangwi subscribe khaidi. Haikhe o music video daktino release wngnai, o week no release wngnai. Kha khlai norok mo music video no chajakana hinwi. Haikhe video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaidi. Haikhe bayarok o video ni like target wngkha 300 ta, kha khlaio norok supung riwana hinwi. Haikhe bayarok video no puilano hoite paithak jora naitongma bagwi belai belai khe hambai. Kebo ano Instagram tei Facebook o follow khaina muchung kha khai Instagram tei Facebook ni link description o rijak tongo. So bye, haino hai next video malai phinai.